ana karangora itali bwana bango na ibo tege itabantu na banje tabantu ba nyali bajaje kai ikotarasi kabitere igo leteliyo kana ngweza no abantu bagira na bantu bamwanje iko buna boni gari ga ibite bigasi bikayigoire Sante sana pia bwana Usoro umurayo mya no turabona otomatagara tongo mo otorima ya embia mono sana pita Usoro kuruchisa mocheki mbugali geteme hello Bwakire Eric Usoro yes ngiye nkoro kunga cyari kinyebuli kurukabosyo monogari okabosi tari ndo monogari bo mugushye kyagara fuleni matiyange natogete embia mono sana bono monogari okabosi karibu kwaneli umurayo yeba nisimuchoma nimo manyete na bayigure ke mweshimo kwa kwani ukwana nere no ali gana murayo ukwana nere bia mono Bwakire buya ngiye nkoro nyali bali jaje yes azikabosi kibale kwana bona bone para nera rotu wangaine tu ekoruma ya chakabosi ya chamatiyo yes University na magena toko kiriki none gari ya chateri goeta tomana go chake mutisi na rota kuana yaite na ngoja narenge ngoje kwanira narenge mbarakora tono ngege ndo nare go kuri question morai kia chende jikuwa bekire yes omanye to mondaga kwa mondo ta kwa 200 onye tari ko korosa ripara iga korosa ri paro ma tanyora ama tanyore para Tonyo ke mudigi kisukuru jito jiba jingia aina arama gendero to de barakini one ngende jamo jara ne ngende ngo na na gini ambiri ngende kondan kore bono rende ka ngi to duta magendero tikatori ke 27 to manya ngakito ko jigweru sia chide kitore na akoni jama yanjari nyebiri kurukabosi na ande buna na ara ari buoge bitambi go ile to raje kabuna bande ya to baka nkieke vita tuwasema nini to mora garadi asante sana kuruka bosigari yako igure ngabekira bagaraju asinchira ya bene kigima ndake ekero mheshimiwa wako jo kwa naye bono mambia kuboti boli na bokumbuli gatambe hello leo sadiko Bwakire bienvenido sana karibu sana nande sama yeda ndomi kimacho wekirani leo kwa mora ndio yes kwa na mheshimiwa no wale gaiga Jomorai Bwakire nje macho gagoruanye jirani yao asante igwete na magana mayo kwa na buya ande morai ubuyore bia mono aya asante kwa ni abanta studio boss sawa bia mono tugete umayatego ko igwe jirani kigo kwani igo buya igo ya arolire bia mono getambalo Alo getembe. Yes. Kwa nano murayi ngoyo. Mbie mono. Oyo Geoffrey mukwa kuribeno. Geoffrey kwa no murayi urese studio. Ya ngakyo mheshimiwa Evans Michoma. Bwakire buya. Mbuya tore mheshimiwa wetu ara murigereire. Twamora na watamona aramaya. Na ndibona unabasaya oikatomusugume. Era tokonye bona mune sema ya seitaria omuchumbe kanye pikirwa epasi gemenyete ya merre amanyansi para njibwa tikonda school bono buna into abasa we don't want handouts to tegete sanchepo project okay bono mheshimiwa mjomana waza marama ya etoko mosegeta andraboso kabisa asante Bienvenido sana. Igini birengere libya bana inchi gwetabangi bagwa kurunyeri bali okorana bago tegera bono maimbago tebanga nkike usemicho mabwe ate mambya bono kuna bago kwanire mambya bono no enayo tali nyumunyeri bali nugo tali bagali bene kima gusangana mheshimiwa gase studio gekora ini ngambo ya bene asisi yase chitugusi getembe hello Bwakire bya ninkugete lino bono mambya menteli ogiria gotukuigwe Pero monta carajo saba hago te como no agua acá cosa no escario se no bote omanya ko genda diria tire na mbele aka toma eta aka yebunga pito ko no malika ko manyora ntoji kubulia banisiara gusika ago chakuira nali miesimi ande ke to tele ya ka bere tiranda abo ayego na kwatire kwa rule se yao Bueno, come la cogenda di no, ulikuwa ngaine tena ndio kwa sababu ndio kabanda ya soko neli. Singo kara. Kero garewa misi.
na boli. Mbora rende. Bonsi bali bakoboli njengo myanira lakini rende bonsi bali bakoboli. Baba ne no muntu kuyesukala. Ngoko ira ne lyali boli elyo. Akini bamenya kugenda pi. Batezi mbako kugenda ilo bakupisi. Abono timeti asinchera tanya kohegwa ngakiara chere nili lakini na nuja na tembe. Otegi sokucha kugenda pi. Ya temba lo. Hello, Gatanda FM. Abu akire biya. Wazire bwe karibu. Biya mono ngoyo. Mbona rafa nyaro mono tendo na kabona kunya pamoja machari omondi iria. Nga kibu akire tata kwa na gore tubono mambia. Omondi iria tena ari kubuli omoraiga. Bagote abange bindi bya muvuko na ibiwuje bya kolega siereri iswali bya nenkumubuli era ngucyare kebeze kuriyo bogandi gotembo saigo. Biamono sana ilionzi nako iranili biamono sana. Biamono yagote bangabiria agwate mujumba agotumia bya CDF. Haya bono nubu atibia gumbuya muguko nubu. Biamono. Getembe hallo. Gatanda FM. Biamono. Nabo ngadaktari wa viatu. Ngakio mwenye kitalibu viatu tata mbiole. Lakini ke bwate ta posta. Abara ya na. Yes. Namna gani koranga tu amoru siri kuro sempio ama swali amange na mabuli no comment mubwatega thousands of SMS coming and thousands of calls meaning you are listening watching ngomoro bulibono mambia haigase tu wani agatembe kune tukura tigira kwa sinini to mnyoka gali ngo somade chuchumbi ibiri kana Matilda asenso meliende lakini sobono andake reaction on what they have said walikuigule bakwa nena ayo mheshimiwa mo asemo karibu sana. Asante. Kolegi mbali babuli mabuli abiri abande bako congratulate unabono nale ote banga ngoyiko basaba batembaga nti handout lakini toko enda straight wichase amabuli oyo mo nale gali obuli nga andake ekero mokuligia ngukona mulibiya ine ekero cha kuira na bucha kubura abantu limisimi umuralia yabere trend yabere ngenchira abantu bagocha banga ina abantu nande ngochere yake ngaki togoika omoherio bwamangana bunayu simi yane nabeko ba open utatigarende enjera okoigwanga abantu bagotabanga nga oyo okwandiro bekire chu sukari buya obekiro monwa ya buya mo ko egwekura ochenjia osieke merango okoraki njeva nsimichoma esimi yane nabeko ba on onye toko nyara tindanye bwata olike message go ikangiranie neba no nyembono iga no ene ngakiye kewe kana ene ngakiye yoborai ekera nabate yoborai bwane oborai bwoko kore egasi nabantu oika abantu ange inche ngocha semole muno musombo ino integerera mangana ino igo Orio bwato bwobanga Evans Michoma ne umuntu wesukari abegetayiga manyaye nga 2027 mune goika onye inche nkaranse kerogekyo tema gwake na mberi ura akerero na ndo akeri 2027 na mberi teliko change na ende goikoira ne ligwenye ne liswali kwa bolia na bogo cha korene ligu 2027 liswali ili ura bolia 2027 ko igo go sesi mi injasi eko go sesi ekiri igo yo naro boring ebinde byo mubuko rende ngaki abange batebire nga abantu bagoso siasa bagenda bayira kironi bagenda babugoli kibazo cyabo cyarenge cy'ebyasara cyarenge cyamanga nande cye family bareta ase gukorera campaign nekero bakorera iki campaign kiria bacha babugoli kibazo kiri cyarego cyasa bananchi banza kobeko mubuko nga bayira nelirende kiri batumire ndotage tiko twara birengere binebyo naende kero togocha ko ni kisera cyito nchimine tinga goikwa kanuo mae gotegererwa etogocha togotebye birengere byeito na jari bari chache gente mise tinege ndo ekorunga civic education bantu ntorate bwe sababu yoko ira chibesa na gochi account go sen sababu kyoko erwe besa gosikwa erwe mochere go sen ntoki oyoro na bate ngana bomoko egwa na onye ne chaya korusyo mobuko tigagendere ko ba onye na intuke go chago ikenga kinga nchitoke chie ale korwa chio moshahara chigendoro na hintura boto go chirwecho lakini yechibesa chiegasi tikachikole gasi chibesa chie constituency ya abantu bao tikachikole gasi ile constituency igo motwara na bwoba nga no monu tokobeka ga igo mwanzu toega si morole toega si morole nga togonye tuoma
Alright, asante sana. Ensemble ya ujumbe mubibi wa pesa zaki Yusuf Asesa kwa tano ara sumuro buli mambia bono akotoba kula chezo mchezo Rigali Biguri County Sente sana brother. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. OCS no ali mimuro buli akotebanga bugwa kibya. Api Madaraka Day omokorera Jonathan yakura chizo mchenya maningo gali kimbu beishe. Onu mwencho yokurunga Purity. Bonso wasiri mambia bono good morning. Mwaka unkorogo nusarigo na boigo na Matilda. Yoneriki Osoro kura chizo mchenya kimbu gali litaro asante zaidi. Thank you. Evundi ya power iseri kurura gali no aligire tumuru kira siasa igwakwa Kevin Yabuto na Esther Oyekuru cheza muchikitonto basoire imebono mambia abigatabange sana bali kiriju jumbira goswa sumuro bali imambia bono Matilda Asia mutana Facebook kevo akotevana happy Madaraka Day mama Ruth Dominic Irere umwigwa wa Bakinami Christopher Atandi Moseti Innocent Kevande Sokoro kesi badai nengo yobokima kote oiko tundi in Grandi Dennis Jones Sawe erate bana kurwa Nyamira Bumondo na Robin Nyambinya na vuigo ntubwate Zion Gori Eriko Soro Simon Nganga akoteba good morning Moses Omwega kurwa Keroka Ocharo William Erenkorusensi Marian Daniel akotanga from Mogembo Benson Mosoti akoteba watching live from Bubaracho Nyamemiso Primary School Franklin Ombongi akotebanga na kuona sana akotebanga na wale kurwa chinse mochari taro Umbu erabonga yuko ndani Benson Mosoti nere noale na boyo Clement Obasanjo Obado akotana watching live from Central Bank of Kenya. My Meshak Kiyuka out watching live from Nyahura in Nyaribari Church constituency. Welcome Omoshi and Ombongi na even koma Riariga Gisiri Nyaguta Kiogoro Road awatana water project Keumbu Library. What are the plans for 7? Tinga asiri bodi ero mushimona ngora hatenera agautanga omurubiri onorori andake si engane gara mobodi ande bunarache nabo konyara ko yasoma omoraria ebintu mbere bia na inyoire bia renge bibere ba kwandire esimi egente getangani nkMTC Ibeno nabwate tigoro kororanga omochumbe nabwate public parasoro okobate binga Ibeno KMTC ne gendererete onta que tengo un studio alero mio che pakororo nche kinya ke chibichandore nganga yaikire ekyagere yabeire egento kyogo kumye mono konya gukwana manganaya na ndenye na arenge serious nge project yengo nyekora arenge project yekanganera ari gwansira ekyagere project ye arenge ya tongi mweshimi wa tongi na ye karo gwacho obisi muno mweshimi wa rendo omogani nyari bari chache nago tebinga approach eliyo ko ira gukora chi project chiri chia rengoro ryo mweshimi wondo rengoro naye kangana gwachikore tokonya gototerera bono iga mangana nga nonyege nogendererete project yanzuno muntu mwa gotagete oruriache kunyekora project yetu tagetere before totaragenda chikura 2027 ikiagere chego chago imoka na ende ngana to go discuss we can charge you for that again tokende kia library ya Keumbu a very key facility ya renge ya wenerete tonyonjole beno ne ICT hub Keumbu library yo omo chumbo yororo sair ega chitaga nyonjora kanyakora chi office ero korokia wasi nga tari acha na masomo ikiagera nga kiura koronjore library y'abana babwenete gosoma kiara abana batakabara around nyari bari chaje mbabwenete go chabakora referrals y'ebitabu bacha banyora mo education goseri ebinto bagasoma school bacha batwale reference cyane bitabu ibire fiwa ekara go twale library no mwana go chana igora obonko bwaye ekara achira ikaranso arafu ye ntu abwenete tobeke an ICT hub orro yera be project yane nkoirani yare back
library eri akembwira ne back to expand etwale ICT hub ekiagera abana kurwabo basomere ebintu bya ICT iko omuboli oyoboli liswali elio. It is one of the items togo chakobeka as priority care under education to make sure nga to make a library yo etonyera ni back to what it was na kunye equip na kobeka chi computers to create space to beka chi computer computer lab asa abana bago chapeso basoma amangana computers. All right. Sante ndo chegali chikumyoka etimetinga abange bakantu kwanera ndo chamaiga gutumuga iga baba shemjoya utara kurwa taracho kwa maiga akotabanga mushimiwa na kusikiza vizuri sana kurende igo reachinga ki ntokenda kubuguli chinyingi ga bono mambia asinjirija cha myokre sana cha chire. Asante sana shemjoya imambia bono ekero mushimiwa anga ntukwira na sore andake ekero chinga gichi abutokire kima andake bono ujumbe yago guche somo nyariba ali chache niriliye kolengana numuruli mwa bwogo ligie keruki bujumbe nyaribali ndayete korate bya abanyaribali ba minto abanyaribali ba chache. There is light at the end of the tunnel. Ntorocho borabu motwalia igatia no musunte tole bono lakini ntorocho borabu nkoira nitole nyaribali elia nane nkoira nitora masikani nyaribali chache ntubuna bara itwerule na ntu adisavetie ko twaro go chaya okonene muna bono twanyorire abantu bagotochicheria abanyari bari chache dignity negente kenne amasikani negente kenne naende noena bara ibakurumaega paka bono iga ntutagete legacy yobora ibori bwarenko buya bwanyari bari chache boirane nondo rabo murai korwa engakie ya bono korwa engakie yo musunte bono ndo tugikoso asarabu atware ebirengererio byo munyari bari chache bibaso bongo bwaye bibase amaisaye na kuinyoranga aba na ubago kobeke kerogo na hende kero bangeire na ubago korusia munabona tole tayare goira ni nyari bari chaito etwara masikani ebe esi abantu bakonyerigere banyeranga nero mwaira ni nyari bari chacha magendera raira no back to nyare go compete ne chi constituency inde manya chi constituency inde jire chiarenge magega pi engakie to gukwana karo nyari bari chacha yari gukwana bono iga chi constituency chire motwe tingo nyara go chi kwana ga iga bande bayino moise go bwati mona mu maite nga chi constituency chiarenge magega aba muraba asokire abarayi basokire babwate eliso bamekirie chi constituency yabo cyabeire na nogo sikwa nogo twara chipara go twara amache okoligereria bangi na muna bachandegete na kuba address ali chi problem cyabo gokonya ebyombe na gokonya abana bali batabwati abayibori gokonya bali abale ebirema babwato bokongu gokonya bangi na bali abagotu na bagaka bali abagotu paka bono kwanyoranga mwanya bantu amasikani na aroro igot itobwanira to kolenda chi generation chonsipi gochimotwe count on me imbale muno oliyo yo mobo ora participate gonchora nyari bari chache koba eli atu abwate yogo chengerwa asebona asetore etoro musunteime lakini nkosoka tole korwo na ende is a matter of time bara emeti nyatigere nemeke bari batara bari orioro tare banga ebange togo ika 2027 obora itogo twara nobo yapi bwobo somba bwanyari bari chache yamono mbia bona sana mheshimiwa ndake kero kuligiria samanga nagendrete nonye buna bona si county na boy gogo soro kongoro agusi na boy go serikali enene andake no twari ngane ya mocha se omo Kenya okuligirete usaso mugusi bono mambi again tonda kwane to ansere serikali yetu ya Kenya abantu abange ba bere nekeliria ndanga obora ikoru igoro
mbori buya oborai korugoro pakanse warorekanire nga abantu beanchire mono batemire koragera korwa serikali kobwagokorera abananchi egasi ebintu nebinge bono iga omokenya korera mono amangana obochenu amangana echipara amangana petroli ebiasara Kenya byabere bikongo mono amarweira abuchire amarioga abolire chi accident cyabere para sababu y'echipara chimbe na ekaroto kwegena nga ngoto murayo yo toire chi promise nga tokorera ale binte byonsipi twamanya konyoranga through Bible na mogonjora na yende kanisa aria na sabaiga mwaranga oyo nero monyene ngojo bisi ngobogorie ebukweri eri na bugori na be kanse na tebanga bona ansiro bogambi mwangane swodi eri na onjo kananza kokole binte nkire ngaho igense yaito ya Kenya tigatonye sabere ntobwato obokongo bonene lakini mono oborai wa 2027 Matiangyo ito munare goraria mune presidential candidate tochore abantu bari barakorera abantu kasi nto baisago koba nga namanya michoma no muntu koranga shiringi bere ongaki mwakere kurango ikari muri kondora egento kende gya kabere toirane go cha county government chetu cha Nyamira na Kisii county na chiro chiontora magenderera beira amanene munokora agenda ngotara tore twatarire Kenya ye ora agenda urigereria abande nkibakorire kora igwanda abantu bakoraramika na inche nkoraramika ndo yo mobo na Kisii county nebwate a lot of gaps chigasi nchiro tubwenete to kore mune county bari abairo burai bwe county mbarachi kirania igonto kobanga togotera manganechi chama tutari gukore gasi na inde mtu aje tokareta nga tigatokore gasi yamo nga broad based yebonere ikale bread based ndoje nga okoragera akora chikobo konene kera abantu bansire bono goteba nga mbeka twebire abantu balia tuwabwena tukamagenderero ekyo mo yari nyari bari chache tonyerigereti politically twateba nga intwe muna Jubilee ngoja korua torobora yo boronge bole transparent na bari batubwatse Jubilee tigato tuare focus ye mongaki twagache nyari bari chache twagache county chaito cha Nyamira na Bosongo twagache Kenya yaito igo ebirangere byaito muna ntuto goja iga twa kwana tigabi bibe birangere bimo biri byo bwanchani no morembe na amasikani na amagenderero mbiabo. Alright, asante sana nekene mwenchumo tegereri muligiriri bono mambia ayonsi na magana kurose mushimo Ivan Simichoma hatu asangirinde bono mambia asomoro buli etuwani yagatembe ko twachagete chise chiricho mambia to asangira mange kigima ndo chigarije kani chinke kigima siradi chirage chinsa inye chabono mambia aguno tugo chikura butulira singambo ya bono mambia sante kigima ndo chomugono kurunga Peterson mayoyo nera kotebanga no alimi umuro buli bono mambia asante sana katugo kora bono mambia andake mwencho muligeli gendera gusakana itu asiridi chukura chinsa isatu yani chinsa inye murubuli okurungali tangongo sora sembeo ni mirubuli ndege ndeta set television tuibanga yamasemu ndio twasangandere muske Michoma Evans yamasema tila Mbia wana sana wancho muligere no mo tegereri ogetembe FM asa okubako sangana intwe na kero turachi gukora asense meiga gendera gutubua tegendera gutorigereria na boigo goto tegerera na boigo gendera gutubua tia chinse mo cha Facebook YouTube na raso goto nyoro na Getembe TV na boigo Getembe FM nguru kwa Matilda Obaigwa
Wilfred Matundura Osoro Eugene Amatogo nege kosi kigimo mwako nkorogo kibacha na butu wabwata na bonsi pika kwene kinga mrubuliga ya wikire ye masemo kurase sobulia maliugi chibicha na baigo ase engambe ye masemo na kwene kinga onsi aguchire nchinkuru kwa disano visuru mwanabuli rubachofuru nsarigo mwanchumuli wikali tukuli ankyo api maderaka. God bless you so much. Litukuli yanya saingo yo na tukuli ago bye bye. This is